Hello. Hello. Rimpi. Okom idun? Ngo college lo dung. College? হয় নেকি? No ngo longko ko lupom nasin no ngo sangteng ngo bimar no ao. Okko, lukuto ka? Ha? Lukuto? Mélo ngo bam bulum lang o bulum nai. Mélo malik ka ambigela mane nolu ugum dém magapto mamna gílat doku. Acha, édémpé. Ambigela no just agom dém okom na madang. Nom mélo kono ko bongo request la nom sirik sia lulasin agom dém ngo agom sim tan manem bidai je. Ngom lagima. No lagimal kapien ngo lagidag nom, tetsa nom lagidag aro. Ai dang ngo gum pinak pai, ngo okom kalik sudang bar. Ngo prai bang nokolong ekta sinung ngo kalik sudang nom ngo. Mane odokong kalik sula nom ngo siro jibon to nom ngo turjon sudang nom da. Okom kalik sudang. Nok mane nok koyem la yur to nok aye de mane just de sino odem ngo danchar ngo moyap dak. Oh, thank you re. Aipé kangkandang no na nok bindem ngo silolop kangkei ma. Ano bin luye ma de. No, luye ma. Aipé mane nok tani quality dom ngo ka ma mane. Just nok mane nom koy nok koyem la yira ka dok ai dok mane nok sang odem ngo danger kalik suda. Thank you, thank you. Ngoluké mane apíng ngolu ugumarang poriyale apíng mane nok ka video ngomulum kadage. Mane bulusin ludak mane aipé koné sé mane ngo lun ludak tu ngo ajon arum ludu bidang mane ajon arum ngolu bulum lubidak koné na bulu ludang na dok. Émpinamé mélo malik kam émpila mane mélo ukum dém ayo kindo mamna gílat do koné na no. Mélo phone ka, mélo nom phone ka, no mélo receive manga je phone dém. Phone ma? Phone ka no receive manga. Miss call kama? Ha? Miss call kama? Hoito no delete dunggu pa. Miss call delete nako. Loka mane ngom bila lulikana na bulum oka angkuna January ei. January ko mane mida pa mane bulum lulikana na bulum. Oh. Aye baru mosusu na ngohin de January lo oka. Ha? Ngohin mosusu pa baru. Mane aro dém na ludu na ngonyi agom dém mane ngonyi okai decide ka muntu gela bulum maling nanda idak tue. Oh. Ako mane tenga aro lubir man yummang ngo yubla makinda. Kin mane. Mane murpa yubge galla gela mixem mixem ye muloi nok mane koy. Sera tenga rara. Émpila na, aipé mane dungkulo sin dungala ma mane, nom mala aipé gula, nok dolu dém mane kinai ne. Pura diwana boni gol mane. Diwana ho gaya. Mani bosin, enekua masi, mani bosin disturb la dudang ne. Mane no mone ane ru dém mane maga pole dang mane odok kutu mane sunat modo podak je. Ngok mabu debi émpila. Aro pana danger nom yam kangkanya ru pe. Debi émpila. Kamul kalang o debi. Odok no bode ai dong mane, pattem nang dém mane ekdom kal dudak, temong just nok video ngam sing ngo kal dudak, temong ngo kaya dudak bo mane. Ayo dém ngo kaya dak, ini dém ngo mutpe ami okai soku ngo bilang ami iksen no. Dém ngo kal dudak. Thank you re. Odokké siddeng nom aipé manam sém sin nom mangkin dima malo kintu no sin ayo lubidung de. Pelek dune, koinang kal pato mamna pelek. Borolal dukege. Mamilai ngumam pe. Kawam makbo katil duyeng aye. Oh, ngo amil gíma. Kapil la. Ampe. Amil gíma mulo aidang ne, amil gíma aidang ne. Ngo aidang ai mamna kobole najao, kintu mane ngo naga gíluk sumana ami to. হয় নেকি? Mane nom to, nom ngo lamulo nom ngo mabol duwa, danger no agling sama ene to barang no hira hira ngo yum ene to barang ene. Édémpé. Agling sangkan mane tani dai to. Édémpé. Agling sada, itu short temper dang olom na sada. Kintu agling sang mulo yiram yiram la agling sangkan dang na no na. No real ko kapola, video kanggela no ram poluyong. No real ko kangkitak bongo. Okol kangkita. Ha? Okol kangkita. Nolu gede okka ki koisile, nolu Glenn kore dukan ko dumalang e. Nang odong sana rabi ke malang. Ngom silo lo hoi koin sana rabi tuma. Nang dapak gela mitanya ko mulam ni kabudun. He Bhogoban. Silo ko agerem gertang yampo ko agerem gertang dan dimak solo eto pen. Odo mittan kuma bo malang. Odokké ngo mane ukum érang édíl mélígmíl aiyé líkito. Aida, January dé mélígna. Mane January dopé just mane agom kídídém ngo mane aipé kinni dé émpilana mane noluk érang okom yé dé mang, ngoluk érang okom yé, ngoluk érang mélíg bona. Ngo prank call émna kindung baru. Nohoi. Ma prank call ma. Ngo prank call émna kindung na. Nohoi, édémpé ma ngo prank call mopé, ngo YouTuber sin ma, oko sin ma ngo prank call na mokom ina. Mane ngo kintu édémpé okom sin ngo ager okom sin ger mai. Dhiren bhai. Tabega. Ngo okom sin ngo ima édém bulum pé mane prank call okko song édém bulum sin ma ngo kintu tani aipé ma bo bulum mane ajok tani sé mane ngo oinu gamna tani sé design sé na. Design na ngora. Hego aipé méngkabo ji bím ngo makor né mane mood pé méngkiré ma rungkabo aru mapak kupé tulisi mane tapade mood pé iyé méngkabla opak kuma bonem pé édémpé irandang ngo. Mane prank call émna no madu na kintu ngo asin sé tik digal du jing opak kinsiga. Aidang na baru ngo class go pare. No madam madam lukutai buan ngo madam mulu baru ngo. Ngo amil gíma ngo. Kapila?